USA phanmi kan Laimi hi pakhat hnu pakhat kan chawnh lengmang hna le US nan phak hnu ah hin nan rak ṭhangcho taktak ti kha ka hmuh. Fim zong nan fim deuh. Mi thin hanter lai zong nan phang. Nan i ralring fawn. Duh nan nung tuk. Cun Laitlang i kan hmuhmi hna ai dawh lo tukmi kha tu cun nan i dawh tuk cang. Le US rawl hi maw dawhnak a rak si hnga ka ti. Le US pem zong hi ka lung a tho pah ve. Sinain khat lei kap ah Awnaw nelrawn ah ra law kan i tong la tiah Nehemiah an rak sawm le Nehemiah nih rian lianpi ka ṭuan le ka rian kaltak riangmang in awnaw nelrawn ah nanmah ton ah ka ra kho lai lo a rak ti. Zeicahtiah cun Jerusalem kulh ai rawk, Jerusalem khuapi ai rawk, Mah cucu Nehemiah ho in an rak remh le an dirh cuahmah lio ah khan Satan nih a hmanmi hna mifim ngai le mithiam ngai pawl Ono nelrawn ah ra law Nehemiah kan i tong lai. Cuka cun na khua dirhmi kong le na rianṭuanmi kong kan ceih lai tiah an rak sawm. A rak lehnak hna cu rian lian tuk ka ṭuan caah awnaw nelrawn ah ka ra kho lai lo tiah a rak ti. Tuzan caan nan sin i pem ve zong hi ka duh ngai nain Kawlram ah chanh dingmi an tam tuk. Bawmh dingmi tam tuk an um. Thlarau lei lawng si lo. Tisa hrimhrim in bawmh dingmi tam tuk an um caah hin nan sin um ka duh tuk ko nain thaizing cu kei cu ka tlung ko cang lai mu. Le khakha rian lianpi ṭuan ding a um caah si. Le hika hin dawtnak tirawl tuzan le kan i hrawm. Rawl thaw thaw nan kan dangh. Nan inn kip ah nan kan sawm. Hotel kip ah nan kal, kalpi. America ah hin zei kan ti hme kha hotpot um rua lo tiah ka ruah le tuzing hna kha hotpot ah nan kan kalpi hoi le thawngpa te nih mu hotpot hna kan nei le zia US ah hotpot um ve ṭung hi Thailand bantuk Korea bantuk Kawlram bantuk ka ti le rawl thaw thaw nan kan dangh nan sia herh kan i lawm taktak. Cu lio ah ka ruahmi thil pakhat te cu rawl thaw ka ei lio ah thaw tuk i ka van ei lio zongah ka thinlung ah van ka ca tawnmi cu e kan Kawlram ah ralzammi pawl kha kan Kawlram ah tuzan lei chumh beel ah paih awk a nei lomi facang a nei lomi pawl kha ti kha ka van ruat i ka rawl ei ka rawl thawthaw nih kan dangh hrat ahcun rawl ei ka ca thaw ko nain ka thinlung ah hin siaherhnak tampi a um mi an um. Le hika kan um chungah hin ka dang ah si hleng lo. Hika nanmah sin kan um chung te ah hin aan ah inn a zaam i mindung ah a zaammi, khuate ah um kho lo i aan khuachung lila a zaammi kan Khrihfa hawi pawl tampi an um. Rawl chumh awk kan nei ti lo hi kan har tuk hi thla van kan campiak u. Cun van kan thei ko u aw a timi hika ka um chungah hin zan khat hmanh lak loin zan li an van peh. Le cute cu ka sian herh ngaingai le minute tling la lo second pakul chung te nan van zoh ta lai mu. Rawl ei awk an neih lo le rawl chum awk an neih lo ruangah an van au mi te kha kan van zoh ta lai. Oh, khi khi si an hong holh la le nan van ngai ta lai. ဆောင်နေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ နေရာလည်းရှိ ထိုင်ရာလည်းမရှိ စားဖို့လည်းမရှိ အဲ့လိုခဲကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဌာနချုပ်က ဆရာစာကြီးတွေ နောက် ကျွန်တော် ဘီချွတ်တွေ အားလုံးက ကျွန်တော်တို့အတွက် ကူညီထောက်ပံ့ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ လိုအပ်နေတယ်ဆိုတာကို တော့ တင်ပြချင်ပါတယ်။ Khikhi an inn an lo ai rawk ruangah ral a zammi pawl an si. ရှိုးတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် စစ်ပစ် Inn kan nei lo, Lo kan nei ti lo, umnak kan nei ti lo, rawl chumh ding zong kan nei ti lo le ti bishop zaangfah tein hong kan philh hrim hlah u mu an ti. Khi bantuk a aumi khi Kawlram ah hmun tam tuk an um. Cucaah cun tuzaan ah ka thinlung ah a hongmi cu rawl thaw ka ei lio ah nan sin ka um lio ah awnaw nelrawn ah ra law kan i tong lan ti lio ah rian lian tuk ka ṭuan le awnaw nelrawn ah ka ra kho lai lo a timi kha Nehemiah bia kha ka thinlung ah chuak. Cucaah cun atu ah hika nan khua ka um chung i a vong au lengmang mi pawl kha Mepianh Chin timi pawl an si. Khi Kawl lakah a ummi, Zakhain lakah a ummi Laimi pawl an si. An holh zong khi Kawl holh an holh nain Kawl holh a si thlu lo. Mah khi hna pawl kha an hong au cuahmah i zaangfak taktak an si. Cucaah cun hika nan khua ka um lio a si caah nan sinah ka siaherhnak bia ka van chim i a facang pawng khat te zong ka pek ve ko hna lai ti thinlung a neimi nan um a si ahcun pastor pa sinah hin theihter te u law facang tun khat tal ka cawk ve piak hna lai facang tun khat ahcun dollar 20 si lai ti bantuk mu annih hmun ahcun le kha bantuk te kha zanriah ah facang pawng khat tal ka thlak piak hna lai a nu le pa ei khim an si lo hmanh ah an ngakchia tal ei khim an ei khawhnak hnga ti ruahnak Pathian thluachuahnak na don lio ah hin kan ṭhih kan phaih hna si lo mu Pathian bia ka chim lai mu Sodom le Gomorrah khuapi a rak rawknak kha an thluachuahnak le an rumnak an i lawmhpi nain midang zawn an ruat bal lo. Cucaah cun kha bantukin nan hmaika patar pa a hong au cuahmah mi le an dihlak aiawh i bia chimtu pa biachimmi kha nan theih cang. Umnak kan nei lo hi, chumh ding kan nei ti lo hi, von kan philh hlah u law an timi kha nan ti khawh tawk te facang pawng khat a si zongah kei zong rawlṭam tukmi kha rawl ei ding ka van chanh ve hna lai. Zei can dah chan an hauh lai cu kan thei lo nain a karlak ah an zaam ka an inn an lo an chuahtak ka si caah Rengkun ah khin inn hmun kaupi Chinland kan ti le Chinland min kan putter le cu nih cun Chinland Foundation nih Hmawbi khuapi nah khin hmun kaupi kan cawk le inn pakhat ah tingkul le tingngan kan sak. Ral a hong zammi kha a tlangpi in Palewa lei le Matupi lei le cun Tahan lei zong an um. Mah cu Rengkun ah ral a hong zammi kha a lak tein kan chiah hna. Kum hra nan um ahcun hi inn le a hmun hi kan in ṭhenh hna la kan ti. Caan sau deuh an hong um ahcun rianṭuan ding an kawl ve. Anmah tawk tete an kawl le tu ahcun an paw an i cawm pah cang. Kha bantuk khan a zamkami hna hi zuan hnawh an hauh caan te a um. Kan van zuan hnawh hna i thlakhat hna kan van cawm hna ahcun an pawngkam ah rianṭuan ding an van kawl ve. Malaysia hna an kal ve. Cuticun pawcawmnak an hmu ṭhan tawn. Cucaah cun tilian chanhnak rian kan ṭuan le ka fale sinah ka cahmi hna Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang Kudain kha tilian lakah a va kal ve le tha ka hei pekmi hna cu tilian bawmh caan hi cu zarh hnih lawng si lai biatak tein rak ṭhang u chun zan in ka ti. Tilian cu zarh khat zarh hnih a zor kho. Anmah hmun ah rian an ṭuan kho, chan an hau ti lo. Cu bantukin ralzaam pawl zong hi zarhkhat zarhhnih an herh tuk lio kan von chanh hna ahcun a hnu deuh ah khin cun rianṭuan ding an thei la, kawl hawlnak an thei la i minung Pathian fa kan si. Vanvate hmanh a cawmtu hna nih cun a cawm ko hna lai. Cu cawmnak ding ahcun na kut nangmah nanmah cio zong Pathian nih hman an duh hna si ahcun tlawmte na ti khawh tawk te zong rak i tel ve law tiah tuzan caan ah thawngṭha bia ka chim hlan ah ka van chim ta duhmi si. Kha kai lawm. Kha USA phanmi pawl hi a dawh zong cu nan i dawh deuh. Hika hin khualian zong hi pathum pali kan nei hna le kan khualian pawl zong hi nan i dawh tuk in ka van in hmu hna le kan palh dengmang hna. Le tuzan caan ah kei zong hi US ka hon ah hin ka phak ka na tu tiang hi a sa chum cu na tar bak lo e nan ka ti dih. Hika khualian pathum li nih nan ka ti ve hnga maw ka thei lo mu. A dang nih cun ka ti viar nan nih zong ka ti ve te mu. Sia chum cu na tar bak lo e. Nangmah ning te na si ko an ka ti dih. USA mi nih hin. Amah belte cu ka theih fian lomi cu zeitik keimah ning te Kum 20 ka si lio keimah ning kha man ti hnga. Kum 50 ka si hnu keimah ning man ka ti hnga ti ka thei lo. Cu tu cu nangmah ning te na si ko timi nih khan nan ka chimh te la. Zeitik keimah ning te, atu keimah ning te maw? Ti kha nan ka chim ṭhan ve te lai mu. Kha tuzan caan ah kan zapi te ruahṭi awkah thawngṭha bia kai thim duhmi cu a tlangpi ka tarmi cu a ṭha deuh ti si lai. Kha Baibal ca kan rel lai. Hebru a ngan pakhat, a hme pakhat le pahnihnak ka rel lai. Ta zuaih kawng daw ti si lai tuzan caan ah kan theih dingmi cu. Kha ka rel lai Hebru a ngan pakhat, a hme pakhat. Pathian hlan lio ah caan dang dang le phun dang dang in kan thlahtu hna sinah profet hna hmangin bia a chimtu nih khan a hme pahnihnak ni hmadung ah hin a fapa in kan sinah bia a chim cang. In these last days, spoken to us by his Son. Fiang ko lo maw? Hlan lio ah Zakhain ram i kan missionary pakhat nih cun hlan lio ka van ti cah khan mu. Ah! Zakhain ram i Laimi pawl sin phungchim cu ka huam ti lo ti. Ka beidong ka duh ti lo ti. Ziang cuti na beidong kan ti le. An hrut tuk. Atu nai nan hmuhmi pawl kha mu. Anmah theih hngan lo cu. An hrut tuk Bible ca zong Pathian bia zong chim huam ding an si lo a ti. Ziah ka ti le. Pathian bia dawh ka chimh hna le an ṭhu tung le a sa u hnai ka van ti le a hram thok ah Pathian nih van le vawlei sir ka van ti la ka ti le a sa u hnai a hram thok ah ka van ti le pakhat pa dir le a va hlan cang la ve ka ti cu ti. Cucu Pathian thil siam kong chim timi an ngaih ning kha ai dang bak ko ti cu. Kai thok nolh le Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a fapa pakhat te lawng a pek tiangin vawlei a dawt ka van ti le Pathian nih fapa pakhat te lawng a neih i a va tlawm ve. Pathian cu fa neih a va cak lo ven ka ti le Pathian dawtnak kong chim zong hi ka ben dong tuk ti. Cucaah cun an sinah cun ka ṭuan kho la lo a rak ti phah. Le tuzaan i kan Baibal relmi ah khan cun hlan liopi ah a kan thlahtu hna Abraham sinah, Moses sinah, Isaac sinah, Jacob sinah, David sinah, Solomon sinah, Pathian mi hmasa hna vialte sinah khan caan dangdang ah phun dangdang in lam tampi in Pathian bia a chimtu nih khan atu ahcun a fapa Jesuh Khrih hmangin kan sinah bia chim cang. Hallelujah! Cucu tuzan caan ah a ṭha deuhmi timi tlangtar in fianter ka duhmi si. Khatlei kap i ka chim ahcun Hebru cakuat in Pathian velngeihnak kan chim hna lai. Crusade tuah caan nei ning law nan sinah tu lio ah ka thinlung he khat tukmi kum 50 ka chim cang nai ka cim lomi a herh zong a herh rihmi cu Pathian velngeihnak a fale sinah theihter a si ko. Cucaah cun Paul nih Rom mi hna sin i ca kuat tikah Pathian velngeihnak kong a chim. Korin mi hna sin i ca kuat tikah voihnih a kuat le Pathian velngeihnak a si. Galatia mi hna sinah kuat le Pathian velngeihnak kong a si. Cun Efesi mi hna sinah ca kuat le Pathian velngeihnak a chim. Galatian mi hna sinah ca kuat le Pathian velngeihnak a si. Filemon sinah ca kuat le pumpak minung a si nain Pathian velngeihnak kong a chim. Paul nih ai fian tukmi cu zeidang zeidang si loin Pathian velngeihnak a fiangmi nih cun Pathian duhning in a nung ti kha fiang tuk na theih. Hallelujah! Cucaah cun Paul nih mak hngal loin Pathian velngeihnak lawng te ca kuat tik na hin a ṭial i a chimh hna. Apostol dang nih an pem tuk lo zongah anih cu ai fiang tuk i velngeihnak a pemmi nih cun Pathian lawmhnak a tlai, Pathian lawmhnak a tuah ti kha theih tuk caah velngeihnak thei lo hin nanmah leikap nan i zoh sual lai ti kha a phang tuk le a chim. Le kha vialte kha zan khat hnu zan khat in van chim i sela cu nan fiang tuk la. Asinain a donghnak ka van lak duak la le Hebru cakuat aho nih a ṭial kan thei lo. Asinain velngeihnak le a ṭial ning kan zoh tikah cun a tam u nih cun Paul nih a ṭial ve ko lai ti an zumh. Si le si lo cu kan thei lo. Tuzan caan ah na theih ding le ka theih dingmi cu Hebru cakuat hin Pathian velngeihnak kan fiang lai. Kha Hebru cakuat cakuat phun dang te a sinak kan chim hna lai. Hebru cakuat phun dang te a sinak cu biahmahruai a nei lo. Cakuat dang vialte kha va rel u, biahmahruai an nei dih. Hebru cakuat na rel tu ahcun biahmahruai um lo. Cucu phun dang te a sinak si. Biahmahruai nei loin khoika thla a luh colh ti ahcun direct in subject a chim duhmi ah phak direct in a lut colh. A chim duhmi hi a biapi tuk ti kha langhter. Kha kan i ton tikah phung kan chim tikah biahmahruai a um zungzal. Chimta ka duhmi kai lawmhnak cu kan ti. Hebru cakuatu nih cun biahmahruai pakhat hmanh a tel lo. Korin ah cun ai tel, Rom ah cun ai tel, Efesi ah cun ai tel ko nain Hebru caṭialtu cu ai hnawhnam tuk cang. Ka chim ding hi mi a biapi tuk hi ti a theih caah biahmahruai chim lo direct in subject ah a chim duhmi kha a thok le a chim colh. Kha hnawhnam ngai in a chim duhmi ah a chim colh. Hebru cakuat phundang te sinak cu a kuatmi hna khua le ram a ṭial lo. Baibal ca kuat cakuat vialte khi zoh. Khoika rammi, khoika miphun, khoika khuami, khoika peng dah a kuat hna ti ai ṭial. Asinain Hebru cakuat ah cun a kuatmi hna ram, a kuatmi hna peng pakhat hmanh ai ṭial lo. Cakuat dang he ai dang bak. Cun Hebru cakuat a phun ai dannak rih cu a kuatu min a ṭial fawn lo. Kha cakuat nan duh. Cakuat nan duh ahcun to, to a um. From a um. Asinain Hebru cakuat ahcun to, to a um lo. From a um hoi lo. Kuatnak leisa um lo. Kuatu pa from zong um hoi lo. Cucaah cun Hebru cakuat hi zoh setset ahcun takeh thu chia daw ai dang tukmi cakuat phun dang te si. Kha cu hnu ahcun Hebru cakuat phun dang te a si khawhnak a hlei tein chim ka duhmi cu Hebru cakuat a dihlak te hin tuzan caan ah zei can dah kan chim khawh hna lai ka thei lo mu. Hebru hi a ngan pakhat in a ngan 13 tiang a dihlak te hin cakuat vialte he a khing a thlai. Thil pahnih a khing thlai. Hebru cakuat cu na fian khawh nakhnga cuai thlainak ai put. Cu cuai thlainak cun thil pahnih peng a cuai a thlai. A ṭhalo deuhmi kong a kan chimh i a ṭha deuhmi kong a kan chimh ṭhan. Hallelujah! Cucu si tuzan caan ah caan ka neih tawk a ṭha deuhmi ti chimh kan duhmi hna cu si. Kha ka nolh lai Hebrew cakuat cu phundang te si a phunphun ruangah phundang a si. Sinain phundang cem a sinak cu a cakuat vialte hi a chapter dihlak a ngan dihlak in khingthlainak si. Cuaithlainak ai put le a ṭhalo deuhmi kong cuai a thlai le khatlei kap a ṭha deuhmi kong cuai a thlai le cu kong cu a kan chimh. Kha Cucaah cun Hebru cakuat cu kan fale ngakchia deuh nih nan theih khawh nakhnga Better Covenant tiah kan auh khawh. A ṭha deuhmi biakamnak cauk tiah kan auh khawh. A tawinak cun a ṭha deuhmi kong a kan chimtu Baibal caang a si. Hallelujah! Kha Hebru Nih cun cuai a thlai viar, a ngan dihlak ah ka ti caah a ngan pakhat kan vong kal ta lai. A ngan pakhat ah cun zeithla cuai a thlai ti ah cun Pathian biaphuangtu phun hnih cuai a thlai. Fiang maw? Hebru a ngan pakhat ah cun cuai thlainak ai put lia le ke le vorh i a cuai thlaimi cu Pathian nih bia a chimtirmi hna phun hnih a cuai thlai hna. Pakhatnak cu zeithla si? Hlan ah lam tampi in phun tampi in Pathian nih profet hna hmangin a bia cu a rak phuan. Kehlei kap cuai lung a si. Hlan ah cun a ho profet a hman. Cucu a cuai lung cu si. Zeitin? Profet nih zeidah an phuan? Nawlbia nih cun na sualnak an phuan. Hihi tuah na tuah khawh cun na nung lai. Na tuah khawh lo ahcun na thi lai. Nawlbia nih cun na sualnak a langhter. Zei he dah ai lawh nawlbia cu? Mi tampi Khrihfa kan ram ah atu tiang zong hi a tlaumi an um rihmi cu ṭhatnak tuah in khamh an i tim. Ṭhatnak tuah in dam an i tim. Nawlbia ṭhatnak tuah ruangah ahohmanh an dam lai lo. Zei he thlai lo? Ka zaw bal lo timi nan um maw? Nan zaw viar te. San nan va tlai lo ve. Nan zaw viar. Sinain ka chim dingmi nan fiang la nan zawt ahcun. Kan dam lo le kan zawt ah khin America cu ka thei lo mu. Kawlram ah cun sekhan kan va kal bak ah zei kan ti khi zawt tahnak te khi a phiaṭain Korea zei kan ti kha thermometer kan ti maw zei kan ti me mah khate kha kan ka an kan hmawmter le an von lak. Atu ah hin cun mi an fim deuh cang la kan ka hmawm ti lo kan zak ah an kan ceh hoi. An kan ceh le khate kha bak an van chuah le e 93 na si na zual tuk. Mah khate kha zawt tahnak si. Mah kha khan a dammi hohmanh an um bal lo. Na zawt an in tah ruang a dammi nan um maw? Nan dam ahcun khuaruahhar ngai si lai cu. Meheh kan in thah hna la. Mah khakha nawlbia umtuning cu si. Zawtnak cu a kan theihter. Misual kan si cu a kan theihter. Kan tuah khawh lo cu a kan hngalhter. Asinain zawttahnak a ṭammi nan um maw? Pakhat pa can van pek le a dam lo le sizung ah an van pek le a min cu chim lo mu. Tahan pa si cu. An van pek le a zaw bal lomi si sizung kal bal lomi si le a ka a leitang ai te an van sawh le si ah rel le si an pekmi ah rel le a khai le kerep zaangfak te si awk a kha patling pi a zaw bal lo sizung phan bal lo le rep tiah khai le e zia na khai ti le siamah te an lau le a lei hna chun vial la lo man te lam van chuah piak Zawttahnak ah a dammi an um bal lo. Asinain zawttahnak nih a rian cu na dam lo hi, na zual hi, na zual lo hi, na zaw lo hi ti theihtertu si. Nawlbia a dihlak tein ka von khawhmi ka chim ahcun mah cu cu si. Paul nih kan sinak hngalhtertu kan saya cu si nain kan damnak a si lo tiah kan cawnpiakmi kha mah cu cu si. Hallelujah! Cucaah cun nawlbia in dam ai timmi Khrihfa kan Lairam ah an um rih ahcun kai tim lo cun ti ko nain an tuahmi dawh an i tim cuahmah cu tu hi. Velngeihnak an pem lo ahcun cu ṭheo ahcun dawh an kal cu. Zawttahnak i dam ai timmi, nawlbia i dam ai timmi, mah tuahnak in dam ai timmi le nawlbia nih nikhat ah kan chim cang rua hna. Nawlbia cu zawttahnak bantuk sinak hngalhtertu thlalang bantuk Laitlang ah Sicang ah chung nan ṭuan lio ah khan tuzan le bantuk chung ṭuan ah khan nu pawl rawl nan chumhnak ah nan biang hna melmang nan i neh kha mu. Kha melmang kha zei nih dah melmang nai neh na hnawm tuk tian hngalhter tiah cun thlalang si. Cu thlalang tu nih cun na hmai a nak ti an chim ko nain an thenh kho bak lo. Nawlbia cu mah kha si ko. Na ti kho lo, na tuah kho lo, na fel kho lo, na ṭha kho lo ti cu a kan chimh ko nain a kan thenh kho bak lo. Cucaah cun chimtu lawng kan herh lo i tuahpiaktu kan herh cang. Hallelujah! Cucu tuahpiaktu cu velngeihnak kan timi a si. Cucaah cun nawlbia i kan dam lo hnu ah profet nih an kan chimhmi cu nawlbia nih cun na sual hi kan sualnak a langhter. Profet nih cun na sual caah zeidah na tuah lai ti an kan chimh. Zeidah an kan chimh nawlbia eh, profet nih na sual caah zei na sual nai chir la an kan chimh. Le nawlbia eh, profet bia theitu vialte kha sual chir an i zuam. Na sual tuk hi ziah cuti na um khati na um siangpahrang profet tlangbawi mirum a an cal ah an sawh chih hna le nan sual tuk i chir u. Pathian nan hrem hna lai hi an ti. Elo an ti le profet bia theimi vialte nih an puan an thleh, an lu ah leidip an i phulh le an ṭap, an ai, an sual an i chir. Asinain a leng puan an thleh ko nain an thinlung puan an thlek kho lo. An i chir rualrual in voi hra an i chir ahcun voi hra an sual ṭhan. Voi 50 an i chir ahcun voi 50 an i chir ṭhan. Cucaah cun minung nih ka chim duhmi a ṭha deuhmi na pemh lo ahhin cun na thil ṭha duhmi zong hi uico bantuk na si ko lai. Uico uico nih khin a pu a duh tuk, a pu a dawt tuk le a pu a dawt tuk lio ah khin kha uico nih khan uico zuam in nan um maw? Eh, nan tam rua lo eh. Kha eh ka lei khin an um. Uico nih hin a neitu hi a dawt tuk. A phung si. Uico zia si. Asinain a neitu a boss uico nih a dawt tuk lio ah khan a boss nih a huat tukmi ek a duh tuk hoi. Fiang maw? Cu dawh na sinak si ko cu. Boss zong duh, ek zong duh, boss zong duh, boss huatmi ek zong duh. Kha kha uico si. Kan chimmi a ṭha deuhmi thawngṭha bia na pemh hlan ah hin cun Pathian zong duh, mi nupi zong duh si ko lai cu. Pathian zong duh, mi pasal zong duh. Kha Pathian zong duh, thinlung i mi rem lo. Cucu duh ko la. Cucaah cun dakaw minung pakhat pa nih ai thawh le Baibal ca hi a har tuk le ngaihchiami hna ngaihchiatpi hna u law lunglawmmi hna cu va nahchuah hna u ti hi Baibal ca si selaw kan tuah khawh bak la ti cu. Baibal ca nih tin ti lo cu ngaihchiami ngaihchiatpi hna u law lunglawmmi sinah vai lawm u ti. A ruat a ruat le a minung nih tuah khawh ding si lo. Ngaihchiami sinah nan ngaihchia u law ti cu kan tuah khawh. Asinain lunglawmmi sinah lawmh cu kan ti kho bak lo. Nan nah va chuak u ti si selaw kan tuah khawh bak ko la. A zeidang chim loin kan innthlang te chungkhar nih motorcycle ṭhat tak an van cawk i an inn an ṭum buti an van chia i put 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 an ti bak ahcun rai bak nih a ka fanh ko ti. Ka nah chuak tuk me cu ti. Si tak cu mi cheukhat cu kan innpa pawl vial an hong lianh hluahmah motorka hna an van cawk. Kan nih vial kan sifah chin lengmang ahcun aw an motorka thar cawkmi zoh khan dawh a kan thirh cu kan lu fak cu minung zia cu mah kha si ko. Cucaah cun prophet nih i chir un ti hna lai an i chir lo maw? Chir bak. Asinain an tuah peng an i chir zat tein an tuah peng ko. An dam kho lo. Cucaah cun prophet kha an bei a dong lo. Pathian a bei a dong. Hallelujah. Prophet an bei a dong lo. Pathian nih chim u ti chung hna paoh cun chim peng ko la. Nain a fialtu hna Pathian kha bei dong. Cucaah cun hitin si lo. Hitin cun ka mi hna an dam kho lai lo. Bia men i chim. Tuah u ti men cu si kho ti lo ti caah a ṭha deuhmi a van pek. Cucu zeithla si tiah cun i chir u ti a phuangtu si ti loin ni hmadung ah cun a hmadung bik thawngṭha bia van kengtu Jesuh Khrih in a fapa in Pathian nih bia chim cang le cu nih cun i chir u a kan ti ti lo. Misual chirter awkah ka ra. Hallelujah. Nangmah te nai chir kha cu lamhla kal kho lo ti a theih caah chirtir dingah ka ra. A zawmi nih doctor an herh. A ṭha ai timi nih an herh lo. Cucaah cun a zawmi hna caah doctor, ai chir i a tuah nolh lengmangmi hna caah chirtir awk caah ka ra. Jesuh Khrih nih a timi kha a si. Kha a ṭha deuhmi ti cu hika kan pastor pa Saya Kio nih Bishop Tibual a rat lio ahcun meifar kan van le kan i khawm a ti. A hmaan. Meifar van in kan i khawm le meifar a khu kha kan hnar ah a lut le kan thilri hi cu chim hlah u. Kan hnar hrimhrim hi thaizing thawh kai hi ti van ti bak ah cun tleu ngingeng tein um le atu cu atu cu far in an i khawm ti lo. Zeicah ti ahcun gasoline nih an neih caah a si. Le meifar kha nang ti um ti hlah ti lengmang zong a hau lo. Gasoline an neih hnu hnu cu Tibual man sing kha kesalei kong a buai ngaimi kha. Ha? A van an thiam lo le. Si maw? Mualkai deuh man si. An khuabawng a thiammi an auh hna le an van tir le a van le tual ah a thlai piak hna le a hmih an thiam hoi lo le a dih hlan lo a puah viar hlan lo te khan an van. Si lo e an ka chim sual la maw khua cu mu khuaring tlang cu si ko rua e. Zeicahdah meifar kha a tlau ti ahcun a ṭha deuhmi a rat cang caah meifar a tlau. Thiam ual thiam lo ual i khuapawng kam mi hna vai sawm i van a haumi ke saleih zong atu cu a tlau cang. Sihcang le bang cun a um in a um ti lo ke saleih kha. Pakhat ah tinghran kan in cawk hna la ti va kawl zong ah sihcang ah cun um ti lo. Zeicah Laiva in electric a hong le an i u a taktak cang sihcang pawl cu. Kannih pawl hna khan meng ka sopum te hna electric hmanh hmu bal lo an kan ti le zei saw pa an kan rel ti lo. Zeicah dah Kesalei sihcang ah cawk ding kan hmuh ti lo. Tingkul kan pek zong kan hmuh ti lonak cu a nak in a ṭha deuh i a ceu deuhmi electric a phak cang caah a si. Fiang maw? Cucaah cun nawlbia kha amah tein a ṭhat lo caah a si lo. Profet bia kha amah tein a ṭhat lo caah a si lo. A nakin a ṭha deuhmi a rak phan cang. Hallelujah! Cucu ni hmadung ah a Fapa Jesuh Khrih in kan sinah bia chim cang a timi te kha si. Rangoon ah hlan ahcun tungbing timi kan rak nei. Three huler. Mino pawl nih nan thei lo men la cu tungbing. Three huler kan nei. Chek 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 tiah kal cu te cu kan i ci ta hin kan rak i uar ngai. Atu um bak ti lo. Zei ruangah? Tungbing um ti hlah ti zong a hau lo. Tungbing um ti hlah seh ti zong a hau lo. Zeicah tiah cun Germany Mercedes Rangoon ah phan. Korea Gia an phan. Japan Toyota an phan le tungbing nih hmun a nei kho ti lo. A ṭha deuhmi a phak ahcun a ṭha lo deuhmi kha amah tein a tlau ko. Jesuh Khrih a hung phak i nawlbia a nunter rihmi Khrihfa hna zeitluk in dah an tlau na fiang maw? Jesuh Khrih Pathian Fapa in ni donghnak ah bia chim cang. Nihin ah Jesuh Khrih bia chim cang ti ṭung i nawlbia ai cawnpiak rihmi Khrihfa, nawlbia ai tim rihmi Khrihfa, velngeihnak pem lo cu nawlbia cu a ṭha lo an i titer le an Khrihfa sinak i tuah an i zuammi le thian an i zuammi hi nawlbia thotho si cu. Poitak. Cucaah cun a ngan pahnihnak ah a fapa in kan sinah a ṭha deuhmi in bia chim cang caah therefore we must give the more earnest heed to things we have heard. A ngan pahnih a hme pakhat ah. Cucaah cun kan theihmi ah hin biatak kan chuah a hau. Biatak kan thlak a hau. Zeicah? A ṭha deuhmi kan theih cang hi. A ṭha deuhmi a theitu na si cang caah biatak tein nai ralrin a hau cang. OT ah Biakam Hlun ah Biakam Hlun lio minung hna nakin na ṭha hlei lo. Ka ṭha hlei lo nain kan thawngṭha bia hi a ṭha deuh cang. Hallelujah! Na theihmi hi a ṭha deuh cang. Na thawngṭha a hong thangmi kha a ṭha deuh cang. Cucaah cun Hebru a ngan pahnih ahcun zeithla kan chimh Calvary le Sinai tlang cuai a thlainak a kan chimh. Sinai tlang ah cun nawlbia kan tuah khawh lo caah Eden dum ah kan thihnak cu Pathian he ai ṭhen zong in kan thi. Calvary tlang i Jesuh he kan thihnak cu Pathian he i rem dingin kan thi ṭhan cang. Ha? Ai dannak nan thei maw? Eden ah na thi cu Pathian he ai ṭhen zong in na thi. Vailamtahnak ah Paul nih Khrih he khenchih ka si, ka thi a ti. Vailamtahnak ah Calvary kan thihnak cu Eden ah kan thihnak bantuk si ti lo. Pathian he i rem dingin kan thi cang. Hallelujah. Cu tluk i a ṭha deuhmi cu dawkaw nan sinah phuan a si cang hi. Cucaah cun nan theihmi hi biatak chuah i nan i ralrin lo ahcun vanmi nih an chimmi thawngṭha bia hmanh, profet nih a phuanmi thawngṭha bia hmanh a zul lomi kha dantat loin a um lo ahcun a Fapa Jesuh Khrih a ṭha deuhmi le tlamtling deuhmi thawngṭha bia nan sin a chim cang hi zei rel loin an um citcet ahcun Hebru caṭialtu nih warning a kan pekmi kan hmuh. A ṭha deuhmi nan hmu cang. Voikhat cu conference kan kalnak ah khual ah khua ka van chim deng cu. Hika hna nan um sual ah ka chim la lo mu. A um cu kan thei tuk hna lo nain kan tun inn ah khan zingzan bak mai meh peng an kan pek ko te. Kha kan tlun inn pawl zong kha an ti tuk ve. Zing a chuak le mai, chun a chuak le mai, zanlei a chuak le mai an kan pek peng. Kei cu ka sim tuk cang. Sinain khual si cu har tuk le zeihmanh kan chim ngam lo cu. Khual hi kan fim pah ve cu. Nu pawl i buh nan chum i a hah tuk le ai kan buh a hak deuh le nan van ti le a laih kan thei ngai cu khual pawl hi a poi lo poi lo poi lo paw a luh hnu ah cun mu a kan ṭhoh deuh le caan sau a khai le kan hei ti cu. Tlawmpal ah nu nih buh nan chum le parh thlur in nan kan chumh piak le aye ka bu chumh mi a parh deuh le nan kan ti zongah khual nih cun ni tang dor ten a poi lo ai ei ol deuh kan hei ti. A zei paoh i ing sin hi cun nan lal tuk aw. Kei hi khual ka si lio si mu. Cuka khua cuka khua cun Sia Ca Kung le kan hawipa pakhat a min ka chim lo mui mu kei kan tlung le mai me ping in kan pi kan ei tha he nuam ti lo. Sinain kan hawipa kha hmur ka ṭhat rumro nai la ve hoi le kan van kan chap paoh hin mai me he thaw cingcing ko a ti lengmang. Zan le kan ei hoi le mai me an kan suah paoh mai me he thaw cem ko a ti lengmang. Sia ca kung kha a thin hang pah cang. A ti lio bak ah van met ti le ka tu ah an kal hnu ah me a kan chaptu nungak nu a kal hnu ka tu ah hitin chim lengmang hlah mai me a thaw cem ko ti lengmang hlah an kan pek peng in na thei lo ko ti cuce an hei theih ko rua tlun in nih khan thaizan lei cu ar an kan thah ciammam le ar san van kan pek zan bak ah cun kan hawipa kha a hmur ai cip bak ka mai me a thaw cem ko ti ca a ra bak ti lo dai thlep um ko arsa van i suah pa sia kung ne met na sa zeicah dah mai me kha a thaw cem ko ti a um ti lo ti ahcun a thaw deuhmi me a ra cu nawlbia timi hi Nihin ni Khrihfa kan sinak in thlau a hau cu. Mai meh kha dawh si cu. Profet bia timi zong kha mai meh an si cu. Atu cu a fapa Jesuh ah kan sinah bia chim cang cu. Hallelujah. Cu Jesuh nih zeidah a tuah timi kha dawkaw a biapi cu. Zeidah an tuahpiak? Zeidah an siter? Khoika dah an siter? Zeidah na ca phuan? Kha dawkaw kan Khrihfa sinak ni hmadung ah a fapa in bia chim timi kha si cu. Hallelujah! Hebru pathumnak ah cun Hebru ngan pathum mu kha pathum lawng phan la sau tuk la te hlah u ka mak deng mang. Hebru pathum ah cun hruaitu pahnih an khing a thlai hna. Pakhatnak hruaitu cu Moses. Nawlbia cu Moses in a ra. Asinain biatak khoikan velngeihnak biatak cu Jesuh Khrih sinin a ra. Khing pahnih a thlai. Moses hruainak le Jesuh Khrih hruainak. Zeidah ai dang? Moses cu Pathian chungkhar hruainak ahcun zumhtlak bak in a fel tuk Baibal nih a ti. Asinain a hruaimi hna kha Pathian fa a siter kho hna lo. Moses kha zoh u, zeitluk in dah a fel. Israel mi hna nih milem an bia. Israel mi hna nih Pathian duh lo ning an um tikah Pathian a thinhung. Ailak le Moses kha Moses hi mi hna hi ka thah dih hna lai. Hi bantuk mi lungkhong le milem ah hlawhhlang lengmang mi ka thah dih hna lai. Nangmah in miphun thar ka ser lai. Pathian chimmi cu nan theihthiam. Hi minung vialte ka thah hna la le nangmah le na chungkhar lawng kan zuah la le nangmah i na hrinmi kha Noah chungkhar bantuk khan mu miphun thar an si cang lai. Nang le kei cu si selaw Bawipa na dawtnak a ṭhat ning hi ca ka vai lawm dah kan ti men ko. Moses nih cun a ti lo. Bawipa, hi ka mi hna an sual a hmaan ko. An sual na ngaihthiam khawh lo ding vekvek a si ahcun na van cauk khin keimah min kha rak hnawt. A mi hna ca ai pe tuk. Cucaah cun Pathian chungkhar caah Moses cu zumhtlakmi a si. Baibal nih a kan chimh. Asinain zeitluk i zumhtlak a si le ai pumpek zongah a hruaimi hna kha Pathian fa an si kho lo. Cu lioah a ṭha deuhmi a fapa i bia a van chim ahcun Jesuh Khrih kan tlangbawi Moses hruaitu si lo Jesuh Khrih a kan hruainak ahcun nang le kei hi Pathian fa a kan siter cang. Hallelujah. Kha Pathian fa zeitindah na si? Hitin si. Bawi Jesuh Khrih kha vancung khua in a rat lio ah khan Pathian Fapa neihchun a si. Asinain thihnak hi a thawh i cunglei a kai ah khan cun Pathian fa neihchun a si ti lo. Fa upa sinak in vancung ah kai. Kha Rom cakuat khi ṭha tein va rel te hmanh u. A tlangpi dawh kan chimh hna cu Bible nan rel tikah ka chimmi hi nan va fiang tuk te la. Bethlehem ah Christmas kan phan deng cang. Pathian Fapa nih a van kan hon hnawh lio khan Fapa neihchun in a ra. A thawh ṭhan hnuah kan ca zeizong vialte a kan tuahpiak i ni hmadung ah kan sinah bia a chim hnu ahcun fapa neihchun fapa mal a si ti lo fa upa a si cang. Hallelujah! Fa upa nih cun zeithla hmuhsak unau a nei cang. Ha ṭha tuk e. Moses cu fa upa a si kho lo. Moses cu zumhtlak a si ko nain Pathian fa mi a hruai kho lo. Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi ahcun Pathian fa kan si. Kha fialchinnak ngai tin. Bawi Jesuh Khrih kan caah thihnak a tuar i a thi, a sinah kan thi. A sinah phum kan si. Khaka zawn te khan a sinah phum kan si. Asinain Baibal caang dang ahcun Jesuh Khrih kha phum, nang le kei cu tuh, thlaici tuhmi a kan hmuhsak tawn. Tuh timi cu zeicah a tho ṭhan ding kan sinak kha Baibal ca nih a langhter tawn. Ah, cu ka subject si lo ka van kal tak rih la mu. Jesuh Khrih a thawh ṭhan zingka te khan Mary thlan ah va kal. An vai tong bak le Jesuh nih Mary ka tawng rih hlah. Zeitin thla ti kha? Ka unau hna sinah va kal law a tho ṭhan ti va chim hna. A, a van ti rihmi cu ka pa nan pa sinah ka kal rih lo. Ka Pathian nan Pathian sinah ka kal rih lo. A rat lio ah khan cun vawlei Jesuh Khrih Bethlehem i a hon lio ah khan cun a unau ding a simi pawl kha dakaw he rul ci thlah hna ti hna cu ai zuam sekmi pawl le biakinn ah temple a um teng tungmi kha dakaw rul ci thlah hna a ti hna kha keimah unau a ti bak hna lo. Kei cu Pathian Fapa neihchun, van in changnung a rami ka si. Aw, rul ci thlah hna, a unau an si kho lo. Zeizong vialte na caah a thisen a thlet, cross ah a thi cang, thihnak ah a thi i phum a si cang. Sual tel loin a hung thawh ṭhan bak ah khan cun ka pa rul nan pa a ti ti lo. Ka pa nan pa. Ka Pathian nan Pathian. Hallelujah. Cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi nih khan a kan siter. Hruaitu Moses a rak tuah kho lo. Profet bia nih a tuah kho lo. Nawlbia nih a tuah khawh lomi kha a fapa Jesuh in a kan tuahpiak le Jesuh Khrih thihnak in a thawh bak in van a kai ah khan cun fa upa a si. Nang le kei hi a unau kan si cang. Hallelujah! Ṭha tuk e. Cucu theih lo i nangmah ke chaih i chaih i nawl biatu nai tim rih mi kha cu na tlau a fak tuk e. hlan tuk ah hme Jesuh nan tuahpiak cang cu. Kha siahcun Hebru palinak tiang tal cu ka van kal ta la mu. Hebru palinak ah cucah cun a ti ralring tein um hna u sih. Hebru a ngan pali a hme pakhat ah cucah cun ralring tein um hna u sih. Zeicah? A ṭha lo deuhmi Pathian phuannak hmanh an rak zulh lo i dantat an si ahcun a ṭha cemmi a fapa i ai phuannak zeirel lo in a um ahcun hell tla lo in na um bak la lo. Cucaah cun ralring tein um hna u sih. Zeidah kan i ralrin lai? Khah a donghnak te i chinchiah u. Zeidah kan i ralrin lai? Van kai dingah ka tling lo sual la ti phang u law i ralring u a ti lo. Ka sual tuk le vancung khua cu kei cu ka co la lo. Nan thinphang u a ti lo. Zeithlan nan thinphang u ti. A tling lomi bantukin nan um sual lai a ti. A tling lomi bantukin nan um sual lai. Ralring tein um u. Zeicah tiah cun kha Baibal ca kha va rel u. Na tlin lo caah i ralring an ti lo. A tling lomi bantukin nan um sual la, nan nung sual la. Ah, American citizenship a nei cangmi hi America citizenship nei lomi bantukin na um sual la ti khi dawh si cu. Hi dawh Khrihfa tampi nih kan pemh khawh lo cu. America citizenship ka nei lo sual la ti a phangmi cu mi zeidah an si? A nei rih lomi. Nang cu hi kan Jesuh nih Baibal ca nih seichiah bak in an chimh cang. An tuahpiak cang. An khamh cang. Na sual an ngaihthiam cang. Kha vialte an tuahpiak cang le na tling cang. Hallelujah! Nangmah ah si lo Jesuh Khrih ah khin dawn na tlin cu. Cu a tling ko nain a tling lomi bantukin na um sual la i ralring ti dawh Hebru ngan pali hme pakhat nih kan chimmi si cu. Hallelujah! Fiang maw? Zeithla i ralring an ti hna. Ṭih u a timi hi zeidang si lo. Tling sa nan si hi. Jesuh nih an tuahpiak cang hna hi. Jesuh nih a lim ko cang hi. Mah kha khan lawmhnak chimi Bawipa kai lawm. Bawipa thangṭhatnak lei si loin a tling lomi bantukin nan um sual lai kha i ralring u. Hebru ngan pali a hme pakhat ah a kan chimhmi cu si. Cucaah cun u le nau hna, ka caan a tling cang, cu vial cun kan chimh hna lai. Pathian nih rem a ti le thaizing ka peh te la, rem a ti lo le dang kan chimh te hna la. Nan sinah hin Pathian bia chim ding tampi Pathian a ka pek. Le ka siaherhmi zong tampi um. Tuzaan ah a ṭha deuhmi ah Jesuh Khrih thawngin kan si cang. A ṭha deuhmi biaphuangtu kan nei cang. A ṭha deuhmi tlang Sinai tlang si loin Calvary tlang kan nei cang. A ṭha deuhmi hruaitu kan nei cang. A ṭha deuhmi cawnpiaktu kan nei cang. Cucu na neih ko ah a tling lomi bantukin na um sual lai ralring. Cucu Hebru ngan pali a hme pakhat nih an chimhmi kha si. Lungawi tein theifiang. Zumhnak cu theihnak in a ra. Hallelujah! Pathian bia hi theihfian a hau cu. Kan theih bak ahcun kan i fiang. Kan i fian ahcun kan zumh. Kan zumh ahcun khamh kan si. Khamh kan si ahcun kan i lawm. Kan i lawm ahcun thil ṭha kan tuah. Hallelujah. Cucaah cun cucu dawh Nehemiah Pathian ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si a timi ka si cu. Khrihfa nun kan timi hi thlarau i ai lawmh lawng lawng ah a thazaang nei la. Khrih ah hrinṭhannak ah ai lawm lomi Khrihfa ai de chommi hi cu a har tuk. Thla thum an daih ahcun sau cem si la. Pathian nih lawmhnak he rian ṭuan a kan sawm. Asinain mah hi na pemh lo ahcun nai lawm bal la lo. Caan sau na awk kho fawn lai lo. Cucaah cun velngeihnak hi Pathian nih na lung in pemter selaw Bawipa, aw tutan ah hin kai fiang cang. Hlan ah profet hna le nawlbia hmang in na rak phuanmi ah khan Khrihfa tam tuk an tan lio ah a ṭha deuhmi Jesuh Khrih in zeizong vialte na ka tuahpiak cang. Kai fiang tuk cang. Lawmhnak bia chim hna usih. Kan zapi kan dir lai. Thla ka cam ta lai. Tuzan caan ah hika hin altar call kan au hna lai lo. Nan umnak cio te ah khan Bawipa a ṭha deuhmi thawngṭha, a ṭha deuhmi phuangtu, a ṭha deuhmi hruaitu, a ṭha deuhmi khamhnak, zungzal nunnak tiang na ka pek caah kai lawm tuk. Na vel ngeihnak ka fiang kai lawm. Hi nak fiang zong in ka sinah bia chim ko rih. Pakhat cio kha Pathian sinah lawmhnak bia chim in thla nan cam lai. A donghnak ah keimah nih kan campiak te hna lai. Kha thla cam hna usih. Bawipa, Bawipa, kan sinah a thar in bia na chim i ka Pa, Hebru cakuat hmangin na velngeihnak kan sinah na fianter ṭhan i a ṭha deuhmi thawngṭha bia, a ṭha deuhmi tlang, a ṭha deuhmi nunnak, a ṭha deuhmi khamhtu, a ṭha deuhmi cawnpiaktu Bawipa kan sinah na kan pek cang. Cucu na Fapa Jesuh Khrih ah khin a si. Hallelujah! Kanmah lei ah pakhat hmanh si lo. Cucaah cun ahomi mah nih phorhlawt a duh ahcun Jesuh Khrih ah Bawipa i phorhlaw ko seh na timi kha kanmah lei ah phorhlawt ding zeihmanh um lo. Lawmhnak chim ding lawng kan nei. Kanmah ta a si lo, nangmah ta a si. Khrih ah na kan siternak kha hika hin Bawipa nangmah an duh i nangmah zan fatinte an tlantu hna le nangmah bia zan fatinte a ngaitu hna sinah hin ka Pa nangmah nih fianternak pe hna law Bawipa Jesuh Khrih Peter sinah na rak chimmi kha Bawipa nang cu a nungmi Pathian Fapa na si tiah rak chim lioah nangmah nih na theihmi si lo cunglei in ka Pa nih theihnak an pekmi si na rak ti bantuk khan tuzan caan tiang kan aupimi na velngeihnak hi Bawipa cunglei khin nangmah Thiang Thlarau in theihfiannak chap rih hna law Bawipa nangmah sinah hin a vui, a vai, a buaimi si loin maw retheimi le thilritmi hna ka sinah ra u, keimah nih kan dinhter hna lai. Bawipa na kan kawhnak aw a si. Na kan dinhternak kan theihfian i lunglawm tein an dinhnak cu an cohlan i nifatin an Khrihfa sinak hi nifatin an nunnak hi nangmah ai lawm kho peng mi an si khawhnak lai tuzan caan ah thla ka campiak hna. Tuzan caan ah nangmah ah Bawipa na velngeihnak ah a cohlang i nangmah tuahpiakmi cungah ai lawmmi hna na fale sinah nangmah cu nifatin zaangfatin in i phuang lengmang law na ṭhatnak nifatin a hmutu siter chin lengmang ko hna. Hallelujah. Pakhat cio in fiannak pe hna. Nangmah Thlarau Thianghlim i phuang peng ko. nangmah fa an sinak hi hngalhter ko hna. Fa si hnuah fa si lo bantuk i an um ṭhan nakhnga lo ṭih ding hi Bawipa kan Pathian na fa si cang nain fa lo bantukin a ummi Satan fa bantukin a tlongmi Satan fa bantukin a nungmi hna ṭihnung a si zia kha na Hebru caṭialtu hmangin na kan cawnpiak caah kan i lawm tuk. Pakhat cio thinlung ah hin chap rih, fianter rih hna, hngalter ko hna. Bawipa na zaangfahnak khalin thla ka cam. An dihlak sinah hin na bia thar he fiannak thar he lawmhnak in thluachuahnak pe ko hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah.